3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, selamat datang di pesisir selatan terusan di Mandeh. Sebelum kita mengawali perjalanan kita, marilah kita bersama-sama berdoa. Luar biasa.
cantik nih, cantik nih. Langsung kan? Betul sih Bapak. Ganti Bapak tapi ambil tandonya Pak. Bapak. Iya. Itu. Nggak bisa ya turun di jalan. Kendurian.